isandla. Hayi yahlabelela letini. Yo. Na indoda ngapha esibambele insimbi nayo kanti iqhwabela isandla esikhulu. Hayi nangiya usawundi njene wethu ngapha kanti imqhwabela isandla naye. Nkosi yami. Bakhona nabe media team nabo kanti baqhwabela esikhulu isandla benza ukuthi bonke abasibukele emakhaya bakwazi ukusibukela kungenxa yalaba ke ababambile kanti baqhwabela isandla kakhulu bangcwele. Moya ongcwele khwethekile siyabulisa zonke izicaka zikaThixo esikhona phakathi kwethu egameni lenkosi bafundisi siyabulisa egameni lenkosi uYesu kanti qhwabela uYesu isandla esikhulu. Khawubulisa abantu ababili abathathu uthi molo melwane wenzeka kuhle wabakhona kamnikeze uthando nje umnikeze high five we kodwa Nkosi yami ngiyoyika into yalapha engangelizwe Nkosi Thixo ithini kodwa into yasengangelizwe molweni engangelizwe molweni ndifuna ukuthi nikhwaze nenze ingxolo enkulu abantu abanijongile emakhaya bevele engxolo molweni engangelizwe molweni ayaya engangelizwe ayaya ayaya mthatha ayaya kanqhwabela uYesu isandla esikhulu inkazimulo yakhe igcwele amazulu nomhlaba kodwa singasho sonke namhlanje inkazimulo yakhe igcwele asimqhubeleni isandla esikhulu uYesu namhlanje ebusuku ake simxelele ukuba ungcwele ake simxelele ukuba umhlu uYesu ebusuku khawuqhwaba isandla sakho kube khona okushoyo khawuxelele uYesu ubuhle nokuthembeka kwakhe khawumxelele ukuba akakho njengaye yena yethu uyaphila khwaba isandla esikhulu uthi ndiyabulela Yesu ngibulala inqaba zakho ushana mahosaya reketele bosha pakosa riba sondolo bobosi kapaya ikama sikapaya yantele bosi katabaya iyababa bosi katele bebe robo shata pakusha taka yanteke mosa ikamandosha barusha rakatalipa kasota bayata gangalala bayata wanyama ya mazulu bayata sonini nanini bayata sanuba bayata manga ukho kantukho bayata apage wasatapa wasapakasa idolabos idolabokosa
sikhathelemos bayathe busuku bayathe uNkulunkulu ongcwele simelana nemimoya busuku sibhidliza izigodlo izigodlo zobumnyama kulo muzi wasemthatha sithumela umlilo kuzo zonke izigodlo sithumela umlilo eGwadala sithumela umlilo i-Eastern Cape yonke sithumela umlilo i-South Africa yonke sithumela umlilo kuzo zonke izigodlo zasemthatha bayakhululwa abantu bayakhululeka abantu ayasha amadimoni ayasha amadimoni ayasha amagwira ayasha amagwira ngegama likaYesu ngegama likaYesu ngegama likaYesu ayasha oshana mabasa siba mabasa ula mama yendelebos ila mama mabasa sana makosaya oh baba sithumela umlilo emakhaya ebusuku kuzo zonke indawo sithumela umlilo baba kuzo zonke igodlo sithumela umlilo in the mighty name of Jesus moykhona thatha indawo yakhe mahamba phakathi kwale ndawo ngegama likaYesu ngegama lingaphezu kwawonke amagama bayethe Thixo ophilayo siyabulela Thixo wethu egameni elingaphezu kwamagama igama lenkosi yethu uYesu Kristu uMnazaretha ongcwele ake simqhwabele isandla esikhulu Thixo nasebusuku ake simqhwabele isandla esikhulu Thixo nasebusuku ake siqhwabele umoya ongcwele isandla esikhulu ake siqhwabele umoya ongcwele esikhulu isandla siqhwabele umoya ongcwele isandla esikhulu siqhwabele uYesu inkosi yamakhosi isandla esikhulu oh glory to Jesus hallelujah praise the Lord singahlala phansi bangcwele egameni lenkosi yethu uYesu amen mqhwabeleni uThixo enkosi siyabulela kakhulu bazalwane siyambulisa wonke umuntu okhona endlini egameni lenkosi uYesu siqala izolo yawude ithi pha kuyicawe ngeSunday sabe seyivala ke imvuselelo sisekhona siqala izolo nkosi yami abafikile namhlanje ngicela bazalwane sibaqhwabele elikhulu ihlombe awu ayi niyamthanda uThixo emthatha kan iziqhwabela isandla kan iziqhwabela isandla amen ingakangeni ezweni lenkosi bazalwane ndiyacela nje ukubona izandla zabantu abaqala ukufika namhlanje abathi nje ndiyaqala ukufika sho hayibo kaniqhwabela uYesu isandla esikhulu egameni lenkosi oh Nkosi Thixo siyabulela kakhulu bangcwele uThixo ngani ukuthi nibe khona imvuselelo wonke umuntu ayikhethi bandla ayikhethi umuntu ayinandaba uba ucawaphi imvuselelo nje yokuvuselela abangcwele ayinandaba uba umdala umncinci imvuselelo ya wonke umuntu njengoba nibona nje nansi igenge katata ugumbi apha omuncu uphutsu kan baqhwabele isandla uyabo ngapha sekonakele ngapha uphupha asegoli ke manje ngiqhwabeleni isandla esikhulu praise the Lord bafundisi bonke siyabingelela Nkosi yami mfundisi umngomezulu egameni lenkosi ngicela simqhwabele isandla esikhulu uNgcolosi umfundisi uBhengu naye asimqhwabele isandla umfundisi walapha ekhaya
andivanga kakuhle. Qhobelani umfundisi isandla esikhulu. Hallelujah. Praise the mighty name of Jesus. Sekhona bazalwane apha kususela ngoku kawude kubuya uYesu. Silapha. Asiqali ukufika sifike last year apha eMthatha. Abaninzi nchilo na izolo ukuba uTata uChaps bayamazi uyaziwa uTata uChaps apha eMthatha. Ukhona umuntu ongamazi uTata uChaps apha eMthatha? Abazi uTata uChaps kabaphakamisa isandla bathi hayi ndiyamazi mina la tata. Khawuphakamisa isandla ungoyiki phakamisa isandla sakho. Uyayibona into ke kanti baqhwabela isandla bazilo tata. Amen. Amen. Inkosi kakhulu bazalwane songena ezweni lenkosi bathi sithanda ubulela kakhulu uThixo ngawo wonke umuntu okhona phakathi kwale ndawo. Abanye abantu bamamele izolo sicelile sathi hamba umeme xelela umelwane wakho xelela wonke umuntu omaziyo uba kukho imvuselelo ekhona pha eMgxaji. Ndibiza kakuhle namhlanje. Ndi right namhlanje. Ndibiza kakuhle eMgxaji. Hayi ndiqhwabeleni isandla ndiqhwabeleni isandla. Yeah. Amen. Silebandla elibizwa ngokuthi i-Eagle Mountain Prophetic Ministries. Njoba ubona igama nalibhaliwe ukhozi laseyintabeni. Umbono uThixo andinika wona. Wathi hamba uyoshumayela ivangeli. Uxelela abantu ngami. Baxelele ngothando nangenceba yami. Baxela uba ndiyabathanda. Andifuni ukuba bahlupheke. Andifuni ukuba baswele. Andifuni ukuba bangabi namali. Andifuni ukuba banabe nayo yonke into abayifunayo. Kanive kodwa uThixo ukuba usithanda njani. Kanimqhwabele isandla. Kodwa moyingcwele. Hallelujah. So sifike last year bazalwane ngo-October apha eMthatha. But sifikele kwenye indawo ngale kuthiwa kuKwaPain. Niyakwazi mos kwaPain. Sifikele pha eholweni yakwaPain safike sakhonzela khona kwade kwaphela unyaka kodwa sayiva into yesikhalo sabantu baseMthatha ukuba tata kukude kwaPain siyacela ukuba utata aze ngapha elokishini. So sacela kubazalwane ukuthi ayifunani indawo thina sinayo ingxaki. Nabo ke bakwaPain bazasijoyina ixesha xa lokulihamba sizakhonzela apha ke bazalwane ukususela kule mvuselelo nangecawe esizobe silapha. Inkonzo yethu ingena u9 to 12. Nikhona abagcwele. Nikhona abazido. Nikhona abazalwane. So sikhona ke apha ke kuzawushunyelwa apha kukhulekelwa abantu bakaThixo. Bazawukhulekelwa abantu abakhulayo bazawuphila. Abangafumani imisebenzi bazayifumana. Nikhona abangcwele. uThixo ke kaloku ke uyazenza izinto. Umuntu qha fanele nje akholwe ukuba uThixo uzamenzela. Kukho abantu apha sozivale imvuselelo uThixo engakenza into kuwe. Kukho into uThixo azoyenza. Hallelujah. Ayibo hallelujah. So silapha ke bangcwele egameni lenkosi uYesu nangomso siqhubeke si-invite abantu igcwele namhlanje indlu. Andazi abantu abazofika ngomso kuba sizobathini kodwa ke sawubeka izitulo apha phandle egameni lenkosi uYesu. Abanye bazofaka ilights sifaka iscreen. Abanye bazofaka iscreen esikhulu se-TV. Abanye bazasibuka pha ku screen se-TV. Umsebenzi kaThixo wona uqhubekela phambili. Injongo kaThixo iyaqhubeka yokuba abantu bamazi uThixo. Khani mnqwabele isandla. Ubantu abangandazi ke ekhaya bathi xa bandetha bandibiza igama bathi ndingumthunzi. Igama lami ngumthunzi kodwa apha kwaXhosa bayahluleka ukuthi mthunzi bathi mtshura. Bandibiza ngomtshura ngawuthi molo tata umtshura molo. We injalo ke kanimqhwabela isandla utata umtshura. So igama lami ngumthunzi ngakwaShabalala. Okubaluleke kunako konke beside ukuba ndingumfundisi ningumpostile obizwe nguThixo. Okubalulekile ukuba ndingumntwana kaThixo. Ndisindisiwe.
akabonga uYesu. Webazalwane ndamamukela uYesu. Ndamamukela uYesu sesongubrother ndisangena isikolo bendumuntu ke obehlushwa imimoya kakhulu. Kukho isilwane sasindihlupha kakhulu ndisesongumfana lento beyifika pha ko2 ukuya pha ko3. Ekhaya esikhulele kulo sikhuleke umzwa ukuthi bomkhulu kukho abantwana babo boda apha nethi odabani odabawo nodabsi so sekhula ke sile gang xa kulalwa kuyandlalwa apha silale nje sonke sithi lento izawubayeka bonke abantu ibambe mina indiqwithe apha indivala umoya ndizawukhwaza do akho umuntu ondivayo izawuthi phako 3 okanye ko4 indiyeke lento apha endiyeka khona ndizawukhwaza kakhulu ndithi mkhulu xa ndibiza utata umkhulu wami uzawubuza uba yintoni ndithi khona into benibambile apha khona into benivala umoya lento beyindihluphile baza bendingaqondi uba yintoni ndiqonde lento sendithe ukukhula ndayiqomba nguTikoloshi lo andazi okanye emthatha uTikoloshi bakhona nibabiza ntoni uTikoloshi nguTikoloshi nangesixhosa nguTikoloshi hawu uTikoloshi anakashithi uTikoloshi entoni nangesixhosa uTikoloshi yo hayi ke Tikoloshi xa kukhona ke abantu abahlushwa nguTikoloshi apha sozaphinde akusondele uTikoloshi sozaphinde akuthinte sozaphinde adlalele kuwe sozaphinde angene naserumini olala kuyo sozaphinde alale nawe uyahamba uTikoloshi namhlanje kaniqhwabela uYesu isandla esikhulu nazo ke ngomso bazalwane nini hayi konakele ke ngomso yo ngomso uzawubakho umkhonzi kaThixo osuka eDurban utata uViva Mpungosi uzobe elapha ngomso hayi kanti mqhwabela isandla esikhulu utata uViva Mpungosi uzaba lapha ngomso andiyazi into ezoba lapha abona abantu abazofika late ngomso ndiyabasizela abantu abasuka emsebenzini Nkosi yami Nkosi ofika indlu andazi kabe kuvalwe ngomuntu emnyango kodwa sizawuzama bazalwane ngako konke sawuzama iscreen sizame nespeaker sosibeka phandle kubantu abazoba sibukele ngaphandle ngoba apha endlini kobe kugcwele so tomorrow kuza ke utata uViva Mpungoso uThixo uyamsebenzisa ke kakhulu egameni lenkosi ethu Yesu bazalwane singabantu nje abashumayela ivangeli likaThixo ivangeli nje lika Yesu mamela wena kwakho nje ufanele ukwenze fanele ukholwe akhonto esiphethe bantu benkosi akhonto esizawuthi ibambe pha ebusuku ufike asiphethe nditsho akho kwanto yinye qha into esiphethe siphethe igama elingaphezulu kwamagama igama lika Yesu akanithi Jesus akanithi Jesus akanithi Jesus akanithi Jesus akanithi Jesus nekeyboard issue akanithi Jesus akanithi Jesus akanithi Jesus akanithi Jesus yes akaniqhwabela igama lika Yesu isandla esikhulu siza nabantu si-invite siqhubeke si-invite abantu sisazoba khona apha egameni lenkosi ethu Yesu sizokhonza nje uThixo akhonto esilethile akhonto ingcono esilethile qha nje siphethe uYesu
owasiza impilo zethu soze sinike into engakhange isebenzele thina. Mina leka Yesu yandisebenzela because kuzanyiwe ndayiswa kubantu kuthiwa kufuna ukubona ukuba intoni ingxaki. Ndafika okugqibela utata endayiswa kuye wayepha eGoli endaweni ekuthiwa kuse kuyintoni le ndawo nothi Tsakane eduduza kunendawo kuthiwa iseduduza eGoli kuku utata ubizwa ukuba ngumkhulu. Ndayiswa kuye sasiyi4 kushoda oyi1 ekhaya sisonke sizalwa ngumama siyi5 ndimlo ka3 ndiphakathi ilady ngusisi wami omdala kube ngubhuti kube ndim bese kuba ngusisi olama mina kube last born mina ndiphakathi. Lo ubhuti wayengekho the day siya eduduza. Umama uya eduduza uyakholwa kodwa ingxaki zimbambile. Kukho ke odade babo kwezinye izindlu ndisakhumbula kukho anti owafika kumama wami wathi auntie if ungayijongisisi kakuhle lento yalabantwana wathi auntie kawuphakame uThixo naye usiza ozisizayo. Wathi umama hayi thina kaloku sihamba abantu thina siyakholwa. Wathi auntie naba abantwana abaphangeli abathina abachadi abathini. Shem wathinteka umama naye ecinga ngalento elala evuka into isiloku imutsha. Lo yathi night Thursday wathi umama nilungise Saturday siya eduduza. Kukho utata okuthiwa wenza izimanga pha akasixeleli ke thina umama ukuba lo muntu ngumuntu osebenza ngamayeza. Siye bazalwane pha sadlala ibhola ke too much ne young brother yam. Siya kuyi Saturday iteam yethu idlala itournament. Sithi kumama mama sifuna usheshe sikhawuleze sibuye thina siyodlala ibhola. Athi mama hayi xa kugqitshwa nje siyabuya. Bazalwane saya eduduza safika kwamkhulu sahlaliswa phandle kwathi xa sele ku right kwathiwa bangeniseni. Sangena eyadi xa siyongena endlini kwathiwa izihlangu azishiwe eminyango. Sazishiya izihlangu zethu sangena endlini kamkhulu. Sathi singena endlini kamkhulu kwakunuka impepho. Umkhulu samthola afuthi impepho. Umusi loya ugcwala indlu safike sahlala. Wathi umkhulu hlalani kahle kodwa nihlale abantwana bahlale ngokulingana ngobudala babo. Usho ukuthi kuzawuhlala omdala olandelayo njalo njalo. Sabekwa ufumana uba akakho kubhuti wami lokusho ukuthi ngizawuthatha indawo kabhuti mina. Kuzaba usisi wami kube ndim kube ngudade wethu ozemva kwami kube yilast born yasekhaya. Ufuna ukhatha the long story short ukuba uThixo ndimbonile bazalwane futhi ndiyamazi. Ivangeli engilishumelayo andichazi abantu nje kodwa ndimbonile uThixo kwabami ubomi. Ixesha kube belikhona bezangixelela yonke into uThixo sale wayenza. Kodwa ndiziye ke ezinye namhlanje ake nibambele. Aqale lo tata umkhulu ke okay kubekwa phansi pha kukho imali okuthiwa imvula mlomo. Niyayazi kaloku sanijonga ngolohlobo niyayazi lento apha kwaXhosa soze ningayazi kukho imali ebekwa phansi pha awuxelelwa izindaba ungakabeki imali phansi okuthiwa imvula sikhwama. Sayibeka wacaba umkhulu akazuthetha. Sazibuza ukuba intoni na ibekiwe imali kanti imali ayikabi enough. Umkhulu lokho eyijonga nje ethi uanti because uyiqhelile lento ethi sesi beke enye imali yashoda. Kusho uanti lo usho kumama wami. Umama akhuphe inkosi yami akhuphe umama apha abeke u100 athi umkhulu hey athi umkhulu ucabayi kapheleli le mali. Alokethu
anti ayikapheleli. Yo, yabekwa imali. Ndiyabona umama endijonga ndathi jini, umama usefuna imali kum. Ndakhupha. Wayibuka umkhulu imali yam. Wake wema ixesha ebuka le yam imali. Kuthe lokhu wabamba isikhwama sakhe, angidazi la khala yalesa sikhwama noma yayi brown noma yayi cream white kodwa seyitshintsha umbala. Into kusho ukuthi asihlanjwa esasikhwama. Yo simdaka. Wasibamba umkhulu wasithi wathi phakathi kwaso wasishayika wasithi waphinda wathi wasishayika wasithi wathi woza gogo wathi phefumula wathi umama wathi gogo sudlala apha phefumula kakhulu wathi ugogo wathi nanso wathi walahla phansi kwaphuma amathambo omile adry besithetha ngawo izolo. Wawabuka umkhulu kukho lanto elisiba intoni ingungumbane, nibizana ingungumbane apha. Ichoba niyayazi ingungumbane la ichoba lanto wahlaba ngayo isiba lengungumbane wathi gogo uyambona lo kukho ithambo elaphuma lasuka kwamanye amanye athukuwa lona lawela kude. Wakhomba lamathambo wathi gogo uyambona lo ngutata omkhulu walo. Wathi yambona lo ngutata wakho ozala wena. Uyambona ukuba usukile apha usapho olu njengoba umbona athe ukude uniflathele ukuba ansenzi izinto okumele nizenze. Sazibuza uba zintoni ezo because sina siyakholwa. Wabaxelela bonke, waxelela umama, wosuka kumama waxelela usisi wami. And wabetha manomkhulu wabetha waxela usisi wami into enzakala kusisi wami. Wathi wena makoti umkhwanyana akakho. Wathi ndimbona xa ndimjonga apha umkhwanyana uhlala nomuntu eGoli eDaveyton. Yo usibali ngelo xesha uhlala eDaveyton. Sibukane no younger brother sithi hey usibali uthini na angazohlala nomuntu ehlala siyabuzana sithi usibali ikhona into azayifumana. Wasinceda uYesu samiyeka usibali. Axelela usisi wami ngoba ubhuti olandela usisi akekho athi uphi lo osemva kwalo. Yesithi hayi umkhulu uyabona ubona nabangekho. Athi umama ayakakho lokuhlala le emafama usebenza eplasini. Umlungu akamvumelanga ukuthi eze. Athi okay naye uboza naye gogo kukho izinto fanele sizilungise phakathi kuye. Ucaba fana landele ngami. Athi umkhulu gogo lo ngicela ukumjampa ngize ngalo ezongo udadewethu oza emva kwami. Athi ndize ngalo ndizawugcina ngaye uma ngabe ithonga liyavuma. Xa lingavumi mama makhulu ayikho into endizayenza. Ndithi mina chini andijampe udadewethu oza hey umkhulu athi amxele. Ndithi mina kodwa ngathi uyabona nje lo mkhulu kodwa ndicabile ndi hey hayi uYesu akahambelana ndiqine. Amxelele agqibe eze kulasibhona. Amxelele izindaba agqibe. Bonke laba abenzela ijumbana plastic ezincinci ziboshiwe. Athi makoti hamba ogeza ngalo ubhafu uthele emanzini ubiza igama lomyeni wakho umbiza umyeni wakho bhave ngalo muthi uchithe emva kwendlu uyathetha lo mkhulu yonke lento. Athi xa selagqibile mina gogo senigqibile umsebenzi wami uphelile.
ndasala. Nami siba khona into yobuhlungwana yokuba ndiyazi kodwa mina ndiyakholwa kodwa bese uba khona into yobuhlungwana uba kodwa nami kuthena angangixeleli ngoba vele already sendifikile apha. Kaloku mos into endiyayiva nami into abaxelela yona zizinto ezenzakalayo. Sendinento nami ethi kwangathi nami akasale sekandixelela because sendifikile. Athi umkhulu ke hayi sendiqibile. Athi ugogo hayi umkhulu awaqhibi. Athi kutshoda ntoni? Athi hayibo undodana wam lona awukamxeleli nix. Athi umkhulu gogo uyambona lo akho nto endizamxelela yona lo. Athi umama hayibo mkhulu phela lona uye umntwana endihlala naye. Untombazane lo utshadile usemzini wakhe. Ulotshela ukhotsha lo naye kukho abantu abafikile bazocela lo ntombazana. Lo mncinci lo mfana uhlala nomalume ubhuti wami le kwaNdebele. So lo nguye umntwana endihlala naye. Uhlala eGoli eJoburg but nguye umntwana o. Athi umkhulu mamela gogo. Akho nto endizayixelela lo. Lo andinawo amayeza akhe lo. Athi ugogo hayibo mkhulu mina ndikuva uthini na? Athi mamela mntu omdala. Lo mntwana lo ndodana wakho lo akafuni abantu abafana nathi abasebenza ngamayeza. Lona gogo thanda ngathi angathola umuntu osebenza ngomoya. Into yakhe inokusebenza ngomoya kusungumuntu wamayeza. Athi lona soze ndiqale gogo ndimxelele izinto zakhe ngoba kuzawumosheka apha. Uzawulimaza isikhwama sam xa ndingavula umlomo ndithethe izinto zalo. Izikhwama zam zizolimala. Ndingayiqondi le nto ngoba kwamina bengingakakhuli enkosini. Ndiyazibuza kuba yintoni le ezawulimaza isikhwama sakamkhulu. Kanti uThixo uthi bangahlolelwa baphulelwe bonke kodwa lo asingumuntu wamayeza ngumuntu kamoya. Njengoba ngilapha ndiphethe indaba zasezulwini ndingumuntu kamoya. That is why akho mntu endizamnika iyeza, akho mntu endizamnika amanzi, akho mntu endizamnika isiwasho, akho mntu endizamnika ioyili. Andithi abanika ngamanzi neoyili barongo kodwa ndithi mna endiphethe umntu ndizamnika le endayifumanayo khange ndifumane amayeza, endayifumana khange ndifumane amanzi, endayifumana khange ndifumane ioli kodwa ndafumana ioli yasezulwini. Ndafumana intambiso kaThixo. Uthi umpastor lonke ndinako yilonke endizonika lona egameni likaYesu. Sukuma uhambe, sukuma uhambe. Esinayo esinikana ngayo soze nginike into engenayo. I have a power from above. I have received power from above. I have received anointing from above. What I have, I shall give it to you. I can't give you what I don't have. Loga tinago ilogo endizonikeza abantu basenta. Tatana mantha, tatana mantha, tatana mantha, tatani tampiso, tatani tampiso,
thathana amandla athi tumelwana uthi thatha amandla thatha amandla thatha amandla thatha amandla thatha amandla kathinta ababili abathathu thatha amandla thatha amandla thatha amandla thatha amandla thatha amandla thatha amandla ziyeke shinto esininzi yeka into esininzi thatha amandla esiphethe kwezinsuku siphethe induku kaMagayindlela esiphethe kwezinsuku siphethe insimbi ehlazinye insimbi esiphethe kule insuku nanamhlanje isagwinya ugwinya magwinya isagwinya kawutelela umuntu oseduze kwakho secongwa ukuthi isagwinyana namhlanje ubani othi phelele ngamandla oyeka nini ivangeli selaba nje insipho ezinye isambile akaguquki akashintshi bangashintsha abantu kodwa uThixo wethu akashintshi ngisahamba ngamandla engawamukela msukwane ngisindiswa lamandla angikawaqumanisi ngisahamba with the same power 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 somebody say power somebody say power somebody say power somebody say power power Diva ifulkathixo ushadabahosaya diva ifulkathixo emthatha likudlula ifu lobumnyama ebeligubuzela umthatha ebelimboza umthatha dibona ifu likathixo lidudula imimoya Tibonifu ligathixo lidudula amagwirha lidudula konke Tibonifu ligathixo liyavula livula iminyango ebevalwe amagwirha livula iminyango yemitshato livula iminyango yemisebenzi livula iminyango Ushamando Shata. I'm feeling the anointing. Ushada. I'm feeling the power. I'm feeling the power. I'm feeling the anointing. I'm feeling the power from above. Somebody say yes, Lord. Somebody say yes. Somebody say yes. Somebody say yeah. Somebody say yeah. Somebody say yeah. Andazi kuba kwenzeka ntoni emthatha hayi kodwa kunefu okumele silipheruze kunefu okumele silidudule kunefu okumele silihlakaze kunefu
uyesu akwazi usebenza kumele sidile nefu elibamba umuzi wasemthatha ufikile uyesu ifikile inhliphi ehlazini ufikile umasutuza ifikile ikakarapha ufikile isonini nanini ifikile indoda yamandla ifikile indoda yeyikhwepha ufikile umafula kuvaliwe ngena yesu mthatha ngena Tanini ngena yesu ngena mthatha Mosadabas enas kodwa singamxolela uThixo namhlanje usuku makabongwe Thixo kusayo ndivuke ndisithi makabongwe uJesu kanimqhobela isandla uYesu kanimqhobela isandla uYesu ikhonto endiyivayo apha Oshamakosaya Elebosia Ora Masia Elanding ngephe imzuzu ewu10 minutes Hlala ngiphansi emthatha ikhona into enzakayo lapha I don't know longcwele mighty Jesus oh la Messiah hallelujah hallelujah siyakuthanda good moya moya moyo moya moyo awukodwa Nkosi yami Jesu siyakuthanda Gutha Nkosi yami mama ungumoya moyo moya siyakuthanda siyakuthanda wemoyo unamamasia moyo ngcwele moyo
mama yabona into benithetha ngayo ndisithi phako 2 ukuya phako 3 ekseni kukho umoya bofika uhlale apha kuma uthi ngqi ndizawukhwaza ndithi ku ivoice ingaphumi ndiva into efanayo nakuwe efika ihlale apha esifubeni ifika ivala umoya Thixo namhlanje uyakhululeka ngegama lika Yesu oshamasa shangamandokusa yabona ndiyaphinda nakubamba ndikubamba kwesingakhi manje ndikubamba kwesibini undlule kum yeva mntanami ubanjwa nguYesu for the second time aloku uYesu usemsebenzini kukho izinto eziboshiwe ebomeni bakho uYesu ufuna uqaqa ibopho uYesu ufuna ukukhulula selafikile mvumele mntana mvumele Nkosi yami sizawukhuleka mthatha Nkosi Thixo kukho into endivayo into endivayo mthatha alright ukuze abantu bakwazi uqonda ukuba uThixo usebenza kanjani uThixo bazalwane usebenza ngolihlobo uThixo ubathanda bonke abantu futhi uThixo uyafisa ukuthi bonke abantu bafinyelele kwazini inyaniso noma iqiniso lakhe so now uThixo usebenza ngani uThixo akwazi ukufoster ukuba asebenze kuwe kunento uThixo asiphe yona ebizwa ukuthi it's your will intando yakho kukho intando kaThixo bese kuba khona into ebizwa kuba i-permissive will kusho ukuthi intando evunyelwe intando evunyelwe lesibona kwezinsuku isebenza kakhulu especially kusifundisi nakubantu abaphatha izwi likaThixo nabantu abasiza abantu kodwa bangabasizi ngomoya kaThixo kodwa babasize bona kodwa umoya kaThixo ungekho kodwa basizakale kodwa umoya kaThixo wona ube ungekho so now many people bayibuza into ba and then why uThixo evumela lento kunento abantu abangayazi kukho intando wena mama uThixo ayibiza ngokuthi intando evunyelwe mama kama is a permissive will in other words God has permit other people to do what they do kodwa yena abe engekho ngoba uThixo ungcwele yonke into yakhe inobungcwele yonke into kaThixo isebenza ngobungcwele ndizayithi lento Nkosi yami mongcwele asize because ndiyeva kuba ispirit sami siyathanda ukuthi benifuna ukuhlala ezwini because ndiyakholelwa ukunikeza abantu izwi bese emva kwezwi umoya kaThixo kube nguwo osilawulayo but right now as I was praying even last night I was telling umfundisi umngomezulu ukuthi this morning xa ndivuka I had 2 dreams and kwezi dreams ezi2 ndiphuphanyisilwa idream yokugqibela kufika intombazane ntombi emhlophe le ntombi emhlophe ngathi ifuna ukuthatha imoto yami ndithi mina ye wena sisi wenzani ethi andiboni wena obandenza ntoni ndithi hey bo zakubetha mina uyandazi kakuhle ndiza kuqhwaba athi uqhwabe bani wena uqhwabe mina ndithi yesisi andibabethe abantu abangomama kodwa wena ndiyabona uba iphupha eli ndithi athi ke le moto ndithi uthatha iphi imoto ekaba eyam sayithatha ndifile ayindiphila athi ndiyayithatha ndithi ndiza kubetha mntwana yebo kanti utshani lo ndimlo uthetha ndithetha nalo ntombazane ephuphe ndimuva kuba uyandiprovoke ndithi andingomuntu obetha abantu ababhinqile kodwa lo ndiyambetha
uyandiva sisi ndithi lo ndithi ndifika kuye ndithi ndiza ku athi ndibethe warivesa waya lokho athi ndibethe waya duwawa. That's when I realize ukuba bengesintombi nje kodwa bekungumoya uza ngumuntu obhinqileyo, kodwa ke uhambe kakubi ngoba umoya esihamba nawo esuphethe ngumoya kaThixo. Yonke eminye imimoya iyathoba. Umoya esihamba nawo umoya wamandla, awukho umoya ongamelana nawo. Umoya kaThixo ungaphezu kwemimoya yonke. Somebody say yes Lord. Fundisa ngazi Nkosi yami. Ngifuna ukukhulula abantu because ngifuna ukuthi babuye nangomso. Sizamkhonza uThixo kule veki. Simkhonzela uThixo kule veki uThixo uzakwenza into. Ndiyamazi lo nithetha ngaye. Hey, awusemhlentombi. Sure. Uhleli phambili. Hayi ndiyakuvuma man. Mama umpostili. Yo. Asibiyani Nkosi bazofuna bathi kunento okufanele si-understand ngokusebenza kaThixo. uThixo uyabakhulula abantu but into okufanele siyenze bona sisi wami. uThixo akakwazi ukusebenza ngenkani kumuntu. Okay, andiphaka ukuthi baya complain ababukeli bathi uza kahle kona tata uCharles uzibeka izindaba kube khona amaxesha apho uthethela khona phansi thina esikubuka pha kunto asikuva tu. So andikhwaze ke Nkosi yami ninganiboni ndikhwaza so ndenzela abantu abasemakhaya ukuba bandive ndikhwazela nina kaloku ndivenike. So now uThixo wazalana usebenza ngolihlobo sesiyothandaza. Mfundisi I feel ukuthi kusafane sikhuleke. We need to pray sibeke izandla kubantu sishaye i-deliverance. Namhlanje ngizobabeka abantu because I promised izolo zanibeka ngizobeka wonke umuntu isandla because I promise people izolo uba ngizobabeka izandla. But nanto efuna ukuthi niyibambe baza uThixo akaforce ukusebenza kumuntu. Umuntu nguyo ofana vula inhliziyo ifana neBhayibheli. iBhayibheli ukuze umuntu imsebenzele. Mose nikaniva abantu abaninzi mose bathi ayisuka lento iBhayibheli nina nelahla izinto zakokwenu nihambe nezinto zesilungu nihambe nezinto kwaYesu lenithetha ngaye. Kaloku mose iBhayibheli yatsho uYesu bengumJuda. So ndingathini mina ukulahla izinto zamachawe ndihambe nezinto zamaJuda? Anisho ngale kwaZulu ke mina bayasho bathi nilahla amasiko nihambe nezinto zabelungu ngoba kwayena uJesu lo enikhuluma ngaye enishumayela ngaye kangaka uJesu iBhayibheli lithi ubengumJuda. So manje othina omshengu Tshabalala odonga likamavuso sidwaba silithule sihlangana phi nezinto zamaJuda. And mosima uyilalela lento uyibukile ngathi yenza isense. Especially ungayazi iBhayibheli. iBhayibheli ayithanga uYesu kahle kahle xa kuthethwa ngoYesu. uYesu kahle kahle hayi ngomlungu, hayi ngomJuda, hayi ngomuntu omnyama, kepha uYesu nguThixo uqobo lwakhe. Naw ngubani uThixo? uThixo ngumoya. iBhayibheli isho njalo ithi bonke abakholelwa kuye kufanele bakholelwe ngomoya nangenyaniso ngoba uThixo ungumoya. Akabonga uYesu. Now this is the thing. uYesu xa kushunyayelwa na into enzakala xa kuzakwenzeka imiracle, xa umuntu apha kuzokwenzeka umangaliso ebomini bakhe uzakwenzeka because lo muntu uve izwi likaThixo.
langena kuye langaphelela ezindlebeni langena layohlala enhlizweni, because enhlizweni kula uYesu afika kho, kula uYesu avakashela kho. That is why noma uYesu afika kumuntu ongakaze amamukele, uthi uYesu kwincwadi yesambulo uthi pheka ndimile emnyango ndiyangqongqoza, yilowo nalowo ova izwi lami avule umnyango. Now listen, imuphi lo mnyango uYesu athetha ngawo? uYesu xa engena kumuntu ungena enhlizweni. In other words, uthi uYesu xa ndingqongqoza kwaluncango lwenhliziyo, xa uvula ndiyangena. Andingeni ndodwa, ndingena noBaba, ndingena noMoya oNgcwele, singena sibathathu, sihlale kumuntu, sisebenze kumuntu. Xa sekungena uYesu ezinye izinto azikhutshwa, zona automatically ziyaziphumela, because azikwazi izinto ukuhlala noYesu. Xa sekungena uYesu, uYesu kakhiphi izinto, uYesu kakhuphi nix, uYesu ufika hlale abhale u4 enhlizweni yomuntu. Izinto bezihlele kumuntu azivalelisi nokuvalelisa, zivele zithi zilandelane, kuphumenye emva kwenye, kuphumenye emva kwenye. Uhlale wazi ukuthi uYesu selafikile. Landelani bantu basenkangelizwe, sekafikile uYesu, uyangqongqoza. Abazofuna kule viki kwayibo bazalwane, abazawufuna kule veki bafuna inhliziyo zabo. Nangu uYesu phaka, nangu uYesu phaka, nangu uYesu phaka, nangu uYesu phakathi. Hayi ungayi lapho sosuke singayikhiphi, izosuka ingaphumi inkonzo. Ungayi lapho mfana izosuka ingaphumi inkonzo. Kufanele nibabeke isandla wonke umuntu olapha. Kukho izinto othi uma uzithinta wena mfana waqondwe. Kum xa uthinta leyo nto uthi qhubelekeka. Manje anifuni ukukhulula abantu, wonke umuntu ufana agodukile lapha. Abanye bayaphangela ngomso, abanye baya esikoleni. Abantu anizuphasa abantwana bami nina balapha. Shu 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 shu. Hayi awukho umsebenzi emthatha. Abazusebenza abantu aba-athenda lemvuselelo. Shu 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 shu. Usanibona? Ndiyabulela sisi wami Chinda, sendavuka ukubona. Usamthanda uYesu. Awusuka madoda. Hayi yabona wena uyinsimbi wena. Hayi suka kani mqhwabelisana. Fundisi. Nkosi yami. Mninzi uThixo kule ndawo. Mninzi uThixo kule ndawo. Mninzi uThixo ngalendlela ukuthi abanye abantu xa babuka uThixo ubeka isithombe, udlala ifilimu, kuba kwenzakala ntoni ezimpilweni zabantu, nanokuthi uYesu angabanceda kanjani. Kholwani nguYesu, kholwani zicaka zikaThixo, kholwani kakhulu nguYesu. Nikholwe nangaba abathunyiwe nguye, because abathumiwe nguye, usebenza nabo uYesu. Senifuna ukubeka isandla kubo bonke abantu. Glory to Jesus. Sisazothandaza kule veki. Hayibo sanibona emolweni emthatha. Emolweni engangelizwe emolweni. Ake nimqhwabele isandla esikhulu uYesu. Before nibeka wonke umuntu mfundisi wami. I don't know, but there is something uThixo ayiconfirmayo engafani
niyakwapheyini. Apha uThixo uconfirma ngenye indlela, kukho into endiyizwayo but ndisazibambile because ngisambuza uThixo ukuba ithini into zanixelela before the end of the week. But believe you me, my spirit and what I'm feeling now is different from what I felt kwapheyini. Angazi umevakala lento na? Ininzi into apha kum. But la ndibheke khona ndibheke ukuyobeka izandla. Nazibona izandla bazalwane? Niyazibona? Ezi izandla. Niyazibona? Sincinci uzazibona? Asincinci isandla sincinca sibone bishop. Awu ake nibuke ukuthi indoda isandla singaka ka. Sincinci isandla sami. Kodwa kunento uThixo ayibeka apha. Wathi uThixo bonke uzababeka isandla ushumayele izwi lami. Ndizalifakazela izwi lami ngezenzo nangemsebenzi. Bambani bangco into endiyithatha ngicela niyithathe serious. Abangalali ebusuku bahlushwa yimimoya nantontoni. Hlushwa imimoya amagqwirha baphupha kakubi, abanye apha ndiyababona baphupha bewela emanzini, abanye apha baphupha bagqoke ibhayi eziredi ezinesilwane nantontoni. Ndiyayibona into yakho, ndiyayibona. Omnye apha ukhona omnye apha mangaqala ngathi ube kumosheka yele mva inkonzo ingaphumi ufuna ukuthi siyokhuleka. Kukho umuntu every time xa ufikelwa amaphupho akho, every time ukhona la xa uphupha amaphupho akho anento yokuthi uphuphe usesikoleni nxiba uniform black and white noma white and grey but uniform nje esabuhlobo olunjalo. Uphupha uhleze edeskini esikoleni. Sometimes uphupha uphethe incwadi esikoleni. Kodwa isikole sona ngathi wasigqiba useke esikolweni. Usigqibile isikole. Kodwa njalo amaphupho akho anento yokuthi uphuphe njalo usesikoleni. Uthixo ufuna ukukhulula kuloyo moya because kunento abantu abangayazi. Ukuphupha iphupha elikuphuphisa usesikoleni ukuthi isikole wena sewasigqiba uyaphangela mhlambe noma uyaqhubeka uyafunda kodwa uphupha usesikoleni njalo uphupha usedeskini. Let me tell you, akusikuthi uthanda isikole. It's a spirit, it's a demon, it's a setback. Ngumoya othi wena xa ufuna uqhubeka uye phambili wona ukubuyisele emva, yabona mase ukubuyisele back to eclassini. So now lento ithetha ukuba in life empilweni wena awugraduate awuyi phambili. So lento yokuphupha usesikolweni ungayijabuleli, ungayivuyeli lento, ungayonwabeli lento uphupha usesikoleni. It's a setback, it's a spirit that takes you back. Every time when you move forward the spirit sikubuyisele emva. You don't graduate because njalo uphupha useclassini. And akhange ukuphupha use-university when njalo uphupha useclassini. Into ethetha ukuba u-stagnant. Impilo yakho ubomi bakho bumile. Xa uthi uyaqhubeka lento ikubuyisele emumva esikoleni. Isikole wasigqibela nini? Yokudala more than 10 years kodwa uphupha usesikolweni. So let me tell you, it's a spirit. Who's that person? Funa uqala ngaye lo muntu ophupha seclassini nasesikolweni njalo it's a setback. Let me tell you the honest truth. Nawe sisi, nawe mama, we nkosami zana pha phambili, woza mntanami, wozana graduate namhlanje, na graduate. Woza mntanami, woza nawe, wozani phamisana isandla. Funa babe iashas kuza ningincede nkosami bosisi bama sikabe neashas ncedani bantwana bami ncedani funa ukukhuleka bazalwane ningenze mistake ndifuna mamelani wonke umuntu ndizombeka isandla mamelani sisi ne wonke umuntu mamela sisi ne mamela sisi mama wonke umuntu ndizombeka isandla okwangoku uThixo uspecialize ngabantu ebomini ababoshwe yispirit sokungayi phambili. So ungasifaki entweni engenzeki kuwe. Ndifuna abantu nawe yaphupha seclassini nyani nawe uphupha seclassini ugqibeleni esikoleni funda ngoku uyafunda u-university noma college Se-university. Use-university
uphupha use university noma uphupha useklasini Class lamabanga lawa ale ko grade or high school. or high school. It's a setback, it's a spirit. Now sis qhubela esikoleni qhubela nawe mntanami qhubela esikoleni yasebenza use university kodwa ukuphupha useklasini he Thixo nawe grade 12 umgqibele 10 years back 13 years ago Classing and then ndiyengicinga bafana binoba uThixo uzama ukuthi mandiphindele esikolweni. Nix mntana ndixelele I'm telling you uthi xa ndixelela bendingayazi kwakuyazi imeko into yeni so uthi qala ngaba bantu because into enzakalayo xa uphupha useklasini edeskini njalo amaphupha akho samazama unophupha useklasini wena ungacinga ukuba njengoba njengalo sisi uthi ubecinga ukuba mhlawumbe uThixo uthi akabuyele esikoleni aqhubeke nokufunda. No, it's the spirit. Mamelani nginitshele bazalwane, it's a spirit esithi aw graduate awuyi phambili uzokuhlala lapha eklasini. Nayithola lento. So don't allow this. Fanele uzibone iclass uyipasa uqhubekeka. If uzawuloku njalo uphupha usanxibe ublack and white noma white and grey kudala wamgqibela lo use university manxiba any impahlo yabona nje umntanami unxibe kanje euniversity but wanxiba iuniform yesikole lento ithethe ukuba kukho umoya wesetback kukho umoya okubuyisela emuva kukho umoya okubambile ukuba ungayi phambili. That is what phupha uzibonisa eklasini phamsana sandla nisize abantwana bami asiphakameni ngenyawo bazalwane bese ndizokukhulekela wonke umuntu. Glory to Jesus. Oh hallelujah. Kubekho abantu nincede abantu please. Andisho ukuthi nizawa. Khululekani anizukuwa. Ubeka nje isandla. Xa uwile uzobuwile. Amen. Uyahleka lo sixandi lo uzabuwile mntanami. Baba pray. Pray the spirit. Pray the spirit. Pray it in the name of Jesus. Pray. Lose it. Pray. You spirit of setback. Pray in the name of Jesus. Pray. Loose. Pray. Pray. Ilamasuta. Kandosha. Pray in the mighty name of Jesus. Shana nutiko shombele kuleka melekos. Nakog. Thank you ndiyabulela botata ndisebenzile ndibavalele abantwana khosi abanye bazolimala apha ndicela senze ngolihlobo bazalwane sibaninzi ukuze nje kube right singanyathelani wonke umuntu idonseni icable le ize ngapha izoba wisa abantu iletheni ngapha tata letheni ngapha but inkosi noma ngayiphonsa phezulu stage is fine all right ndifuna ukukhuleka before ndibeka wonke umuntu isandla ukhona umuntu apha okhona kule mvuselelo but akakasindiswa akakamamukela uYesu akhange nje ukuwenza iprayer ethi Yesu ndiyakwamukela namhlanje noma ngabe uyahamba icawa kodwa uYesu bongakamamukeli ndifuna umuntu ongakamamukela uYesu abave babalulekile abantu. The purpose of this revival ngabo bantu ukhona umuntu ongasindiswa ngapha othi tata umfundisi sami anikamamukela uYesu umuntu oqala loyo. Umuntu wesibili ngumuntu othi tata umfundisi mina ndake ndamamukela uYesu oh tata ubonge bunzima ndazithola ndibuyele emva ndiyacela tata ukuphinde ukhuleke nami xa utsho njalo phamsi isandla sakho nawe senifuna uqala ngabo bantu mangabe nisindisiwe nonke la endlini asiqhubekeni siye phambili andibona isandla basindisiwe abantu bakule ndawo ndiyasibona isandla sakho tata Nkosi uThixo akusikelele thatha isinyathelo uze phambili one step forward. If ukisandla mhlambe ningasiboni ngasemva please raise your hand kakhulu ndikubone xa ndingakuboni uze apha phambili egameni lenkosi ethu Yesu. Oh bhuti mvuselelo izele wena khawenza lo mkhuleko emva kwami usakhona ozayo sendiyakhuleka sendobeka abantu izandla. Glory to Jesus. Ukhona ozayo akakho asimncedeni ke lo bhuti
ithi bhuti inkosi uYesu ndilivile izwi lakho namhlanje ndiyavuma ukuba wena uyinkosi nomsindisi wempilo yami. Nkosi uYesu cela undithethelele onke amacala endiwenzileyo ngaphambi kobuso bakho. Nkosi uYesu cela ubhale igama lami eincwadini zobomi ulosule eincwadini zokufa. Wena Sathane nemimoya yakho namadimoni akho namhlanje ndiyakudivorce, ndithi awusenamandla awusenagunya ebomini bami. Ndisindisiwe, ndingumntwana kaNkulunkulu ophilayo. Ndiyabulela Nkosi uYesu ngenceba yakho, amen. Qhubela isandla esikhulu Yesu. Baba siyabonga lithi izwi lakho ngokusindiswa komphefumulo wodwa Baba emhlabeni. Oh, what a joy in heaven. Dear Heavenly Father, we speak your grace, your mercy in Jesus' mighty blessed name. Amen and amen. Mqhubeleni isandla esikhulu Yesu. God bless you. God bless you. Iline bazonke bayi2 kukho abantu abazovela kule line engapha, abanye bazovela le line engapha, abanye laba abangapha bazovela. So abangapha bona cela bavele. So dikuthinte ngesandla egameni lenkosi ethu Yesu bese uphindela emumva in Jesus name. Ake siphakamise isandla sethu sonke sivala amehlo ethu. Baba egameni lenkosi ethu Jesu nalibandla lakho nabantwana bakho. uNkulunkulu wethu namandla sokhulumile ngezwi lakho sengibeka isandla Baba ongcwele sengigcwalisa lokho kushiwo yizwi lakho elithi Baba siyawubeka izandla phezu kwabo bonke. uNkulunkulu namandla wena bese wenza imangaliso phezu kwabo. Abanye bayagula, abanye bahlushwa imimoya, abalala ebusuku, abanye abaphangeli. Thixo siyakhuleka egameni lenkosi uYesu, vula iminyango uqashule zonke izibopho in Jesus mighty name. Amen and amen. Asimqhubele isandla esikhulu Yesu. Was a bishop egameni lenkosi zawubeka isandla bangeza abantu from this side njalo njalo ngoba sibaningi kakhulu Nkosi ambazalwane kanti nendawo yethu ithi nje ngiyacela ukuthi senze sizoza ngama row ya kube kho iashas ezoncedisa. Velani kanje mama ne velani. So yes mama nivele nijonge kwelicala, jongani ngapha ngakum, abangapha bajonge ngapha kum, abanye baya ngapha, abanye baya ngapha. One line mama ne. Yes but apha nizama ukuvula because indawo yethu incinci. Iza sondela apha mama. Bishop bamba Nqolosi. Cela siza bazalwane ngokukhulu nje ukuthula. Praise the Lord. Ngizolibonga. Ngizolibonga ngizolibonga Solibonga elubongela kigama Solibonga igama lakho Solibonga Solibonga elubonga igama lakho my God Solibonga Tshabalala
Yes, Lord. Salibonga ngizali. Salibonga siyacela bazane kungaphumi umuntu ubaba azaqeda ukukhulekela abantu kungaphumi umuntu ubuyele esitulweni sakho egameni likaJesu ngizali salibonga salibonga ngizali alungulubonga igama lakho mina lona lapho yebo salibonga
ake simqhwabele isandla esikhulu uThixo wethu ake niqhwabele uYesu isandla esikhulu Thifa amandla kaThixo ehlala phezu kwabantu qhwabeleni isandla esikhulu Thank you Jesus Siyabulela kakhulu kubabukeli bethu bonke abasibukele kumakhanga amakhaya uya ethu umthatha ngangelizwe we are having a revival those that are watching us please support us with your prayers if you are a kingdom person if you are a kingdom minded person support us with your prayers support us with your offering support us with your seed uNkulunkulu Musa anibusise nonke babukele emakhaya and keep on connecting with us uNkulunkulu Musa anibusise nanka ama banking details ethu on your screen I want to support this revival I want to support the apostle and the team uNkulunkulu Musa anibusise please sow your seed egameni lenkosi ethu Jesu lithi iBhayibheli babusisiwe abazuza umphefumulo njengoba sila sizozuza imphefumulo ungayithumela imbewu yakho uthi babashabalala la ukhona neteam yakho ngishumayela nawe nginawe kuleyo mvuselelo uNkulunkulu Musa anibusise I am your apostle MJ Tshabalala salute God bless you